Hello guys, welcome back to my channel. Ya, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba mengunboxing dan mereview barang dari Armageddon, yaitu PC casing Armageddon Nimitz N5. Ya, ini bisa dibilang PC casing sejuta umat ya, karena harganya yang murah serta bisa dibilang modelnya yang kekinian. Ini dapat di range harga di bawah 300.000, sekitar 280-an ya. Ya, sekarang mari kita coba buka barangnya. Ya, ini adalah proses pengunboxingannya. Ya, ini dalam paket pengirimannya hanya dilapisi satu bubble wrap saja ya. Ya, ini mungkin sedikit rawan tanpa packingan kayu, tapi kita coba lihat dalamnya seperti apa. Ya, ini adalah boxnya. Oh, kebalik, coba dibalik dulu. Oke. Nah, ini adalah tampilan luar dari Armageddon Nimitz N5 Aurora MATX Gaming PC casing. Kita lihat tampak depannya di samping, dan ini tampak belakang. Itu ada contoh gambarnya. Itu bisa dijelaskan untuk spek standarnya. Nah, itu support micro ATX. Kemudian untuk yang lainnya bisa dilihat keterangannya. Oke. Dan ini untuk warnanya yang warna putih ya. Ini jadi tersedia dalam dua pilihan warna, yaitu black dan white. Yang saya order kali ini warna white. Kita mulai proses unboxingnya. Oke. Ya, ini bagian dalamnya ada lapisan gabusnya atau EPS. Coba angkat. Oke, ini adalah tampilannya di Armageddon Nimitz N5. Cukup keren ya. Ya, ini adalah tampilan sampingnya, dan ini adalah tampilan belakangnya. Ini nah, ini untuk tampilan sampingnya, dan ini tampilan depannya ya. Ini cukup worth it ya, di harga kurang dari 300.000. Kita coba buka bagaimana dalamnya. Ya, ini untuk panel kacanya masih belum temper ya, jadi masih menggunakan kaca biasa.
kan bisa kita lihat. Ini adalah tampilan dalamnya seperti ini. Jadi ini support micro ATX. Jadi kalau misalkan mobo kalian menggunakan ATX, ini nggak muat ya guys. Jadi ini hanya support hingga micro ATX. Kalau pakai mini ATX ya pasti bisa. Dan ini untuk tampilan sampingnya ini. Untuk kabel manajemennya juga mungkin cukup baik ya guys ini. Ini udah ada LED strip. Kemudian ini untuk panel depannya support hingga 3 fan 120. Dan untuk sisi atasnya juga hanya satu. Kemudian untuk belakangnya juga hanya satu. Dan ini bagian bawah juga bisa buat 2. Dan ini tempat untuk power supply-nya ya, ini ada lubangnya ya guys. Jadi kalau kalian menggunakan power supply yang ada RGB-nya, itu bisa kelihatan dari sampingnya. Keren ya guys. Ini. Oke guys, mari kita lihat perakitannya.
Oke guys, dan berikut adalah kesimpulan saya mengenai Armageddon Nimitz N5 PC casing ini. Jadi di range harga kurang dari 300.000 ini menurut saya masih sangat worth it untuk dibeli, dengan beberapa kekurangan. Yang pertama, di build quality-nya yang ya biasa-biasa saja. Kemudian di tombol power yang menurut saya kurang enak ya. Jadi kalau ditekan itu kayak ya kurang enak aja. Dan kemudian poin berikutnya yang menjadi pertimbangan saya yaitu airflow-nya. Jadi untuk panel depannya ini sangat tertutup. Tapi jika kalian suka untuk mengoprek-ngoprek casing, ini bisa kalian lubangi di sisi depannya, kemudian bisa kalian beri kipas tambahan untuk airflow-nya agar lebih baik. Dan kemudian untuk kelebihan-kelebihannya, yang pertama yaitu dari desain yang menurut saya ini kekinian. Jadi untuk harga ya 300.000 kurang, ini masih sangat keren. Jadi nggak kelihatan kalau casing murah. Kemudian untuk poin yang kedua yaitu di kabel manajemen yang menurut saya masih terbilang sangat bagus. Jadi untuk menata kabelnya itu masih gampang dan rapi. Nah, bisa kalian lihat juga tidak ada kabel yang kelihatan atau terlihat mengganggu. Kemudian di panel samping yang ini menurut saya keren juga. Jadi panel kacanya ini sampai ke bawah dan bisa kalian lihat power supply-nya kelihatan. Jika kalian menggunakan power supply yang RGB, ini akan terlihat sangat keren. Oke, itu saja review dan unboxing singkat dari saya. Jika ada tambahan bisa kalian tulis di kolom komentar. Dan jika kalian suka video ini, jangan lupa tekan tombol like. Dan jangan lupa kalian share ke teman-teman kalian yang mungkin membutuhkan informasi ini. Sekian dari saya, bye bye.